Jo'kan b'i' tz'aqal naqak'e wi' chik jun sut sahil eech'ool leex li tz'aqal li qas qiitz'in b'arwi' wankex sa' lee junkab'lal. B'arwi' naqatz'ajajnak tz'aqal xwulak laj ula' aj k'ehol esilal sa' laa junkab'al b'arwi' wankat li qas qiitz'in ma yookat xnakerb'al laa ch'ina okox, laa slip, laa maak'uy, tz'aqal k'a b'an iru. Tz'aqal chik wan yookeb' sa' li kala', k'a b'an iru b'an. Jo'kan b'i' xqana' xqaawa' tz'aqal li ajlanb'il kutan aj chik ma najulak li b'ootik b'arwi' naq li qawa' Yamatay numtajenaq sa' xch'ool. Eso sí, yalaq xqana' xqaawa'. Anaqwan wanko chiru li kutan jueves, hulaj li viernes, kab'ej tz'aqal tz'aqal li sábado. Sa' oxib' kutan tinhulaq sa' linwankilal, chan. Yab'an eb' laj Alta Verapaz tz'aqal chik ink'a' neke'ch'ina li xch'ool chirix li qana' Sandra Torres de Casanova. Yalma' b'aneb' laj Capitalino, yalaq ajwi' tz'aqal laj Guatemaleb' tz'aqal li wankeb' sa' xch'up li qatenamit. Chik te'rataw xk'ojob'ankil ma' Yamatay. Tz'aqal li chiqchiq aj esilal neke'xk'e. Wi tqak'e li Xan Sandra chankeb'. Chik tooxjot' laa'o li week b'an naq week ajwi' tqataaqi chankeb' wi' chik li komon wankeb' aran sa' li zona 1 aran wankeb' Guatemal. Eb' sa' li ab'l aj tenamit aj norteamericano neke'xye k'a' tikib' tnaw ma Yamatei chankeb' chi nak'oonan sa' xuq' chan naq chal junaq li conflicto armado ma peq ta ki' k'a' tikib' chap ki' li mama' puub' chankeb' ra. Ayos at qaawa' chan wa' Yamatei jok'aalaq ta chik li chijok yook tento naq tinket chan. Ut eb' tz'aqal chi junil neke'k'ehok re li xporista, a'aneb' li winq neke'xk'ayi li xyu'am. Weent teeb'an le'x komon xb'aan naq li qawa' Yamatei chanchan naq moko tz'aqal winq ta, me'kete' li diputado jo'k'aal te'xik sa' li Congreso chankeb'. A'an li ch'a'ajkil wi tket li tz'aqal li mama' Yamatei taawab'i, naru neke'b'ise' chirix li qas qiitz'in li xe'wulak jo'q diputado. Ab'anan li qana' Sandra Torres de Casanova tento te'trab'ajiq li ixq chan. Te'wanq xtumin chan rik'in xrahil chiqob' te'wa'aq chan. Maak'a' yookin chi xyeeb'al naq wank x'oso' li bolsa solidaria chan. Ila' tikinq nakaawaj k'amok chan achi se'wari chan wan seguril se'wakin chan li hermana k'ab'a chi xmaak.